Peki kavurma benim için Hüseyin. Peki kavurma benim için. Kavurmayı benden iyi kimse yapamaz. Benden iyi kavurma yapacak varsa gelsin bu tarlayı ona beleşe vereceğim. 2 katlı villa. Oo. Doğadaki adam. İkinci değil mi? Şimdi ha? Yok. İkinci değil mi benim? Benim aldı sen böyle telefon yok ya. Yeni aldım. Tamam mı? Kaç para? 11,5. Bu doğadaki adam. Bu da doğadaki Red Kit. Aynen ben avcıyım ben. Avcı. Şey ne zaman sana? Clint Eastwood. Şeyle domatesle şey. Suyu bitmeye başladığı zaman birazdan su dökeceğim. Suyu bitti. Suyunu baksana. Biraz daha kavrulsun kanka. Ya kavruldu bu.